Lluvia es tanto una molestia como una necesidad, algo de lo que la vida ha dependido durante millones y millones de años. En nuestro mundo moderno, especialmente en ciertas zonas de Europa y Norteamérica, tenemos la tendencia de quejarnos de la lluvia. Interrumpe nuestros planes, oscurece el cielo y en general puede ser bastante desagradable quedar atrapado en ella. Sin embargo, afortunadamente, las lluvias que experimentamos en el día a día suelen terminar en unas pocas horas o, como mucho, en unos días. Pero ¿qué pasaría si, sin embargo, las tormentas de lluvia duraran significativamente más tiempo? No por unos días o incluso semanas, sino de manera esporádica a lo largo de 2 millones de años. Eso es lo que algunos de los primeros dinosaurios tuvieron que soportar cuando ocurrió el evento pluvial carniense a finales del Triásico. Pero, ¿qué fue el evento pluvial carniense? ¿Por qué el mundo experimentó esencialmente 2 millones de años de lluvia interminable? ¿Cómo fue afectada la vida por los torrentes y cómo cambió el mundo como resultado? Todas estas son preguntas que responderemos en el video de hoy. Siéntate, relájate y trae tu paraguas mientras regresamos al Carniense para experimentar la tormenta más intensa que el mundo natural haya visto jamás. Hace 234 millones de años, el mundo ya estaba bien entrado en el período Triásico. Los primeros dinosaurios, muchos de los cuales eran pequeños y veloces carnívoros, habían evolucionado recientemente y la vida en la Tierra se había recuperado de los efectos desastrosos de la extinción masiva del Pérmico. Por donde quiera que miraras, extraños y nuevos grupos de animales llenaban los desiertos, bosques, ríos, lagos, océanos y cielos. Gran parte del mundo era árido y vastas extensiones de matorrales se desarrollaron como resultado. Sin embargo, entre las llanuras arenosas y los bosques secos, algo cambiaba. El mundo se estaba volviendo gradualmente aún más caliente y, lo más importante, más húmedo. Este cambio puede ser observado directamente por los científicos que estudian las rocas de la era carniense, donde se puede ver evidencia de lluvias y escurrimientos de agua subterránea grabados en el sedimento. El cambio en las rocas, en términos geológicos, ocurre casi de la noche a la mañana, con lluvias torrenciales aumentadas que duraron entre 1 y 2 millones de años, cambiando el mundo para siempre en casi un instante. Estas lluvias parecen haber ocurrido en gran parte del mundo durante este periodo de tiempo. Probablemente no ocurrió como una tormenta larga e interminable, sino como millones de años de aumento en la precipitación en todo el mundo. Factores y características de las rocas cárnicas han permitido a los científicos esclarecer el evento pluvial. Uno de los cambios más evidentes se puede ver en la cantidad de contenido de sílice que está presente antes y durante el diluvio, con altos niveles de sílice que indican una meteorización frecuente de las rocas causada por lluvias casi constantes. A medida que el agua subterránea viajaba por la Tierra, continuaba erosionando las rocas, lo que tuvo un efecto significativo en los sistemas de cuevas subterráneas. Se formaron conductos kársticos donde el agua subterránea hace que pequeños pasajes de cuevas se abran y unan en otros más grandes. La evidencia de esto todavía se puede ver hoy en día. Los científicos también han notado cambios en los tipos de suelo del Carniense que indican una transición de matorrales áridos y bosques secos a bosques tropicales húmedos llenos de material orgánico. Los humedales y bosques frondosos se volvieron más comunes con las lluvias carnienses, formando suelos ricos en nutrientes alimentados por el constante flujo de agua de lluvia. El polen fósil también se vuelve mucho más común en esta época, específicamente de tipos de plantas que están bien adaptadas a ambientes húmedos y mojados. Lo más impresionante es que los científicos notan más fósiles de ámbar desde el inicio del evento pluvial carnienses. A medida que los bosques se expandían, los árboles liberaban más savia. Esta savia, al conservarse, se fosilizaba en ámbar. El ámbar es, por supuesto, famoso por preservar insectos fósiles con un detalle impecable, proporcionando a los paleontólogos una imagen casi fotorrealista de la vida de los invertebrados durante el evento pluvial carniense. Con las lluvias llegó un aumento en la temperatura global que pudo haber elevado el clima entre 3 y 4 grados Celsius durante el evento pluvial.
El evento pluvial también coincidió con un periodo de actividad volcánica global, lo que impulsó aún más los cambios dramáticos de temperatura en ese momento. También pudo haber habido un cambio en las condiciones oceánicas a medida que la temperatura aumentaba y caían las lluvias. El análisis químico de los sedimentos del lecho marino del evento pluvial del Carniense indica que algunas áreas del antiguo fondo marino pudieron haber sido euxínicas, es decir, pudieron no haber contenido oxígeno y tener un alto nivel de sulfuros tóxicos. Esto significaría un desastre para muchas especies de animales acuáticos que nadaban demasiado profundo, ya que serían asfixiados y envenenados al mismo tiempo. Estos cuerpos de agua euxínicos suelen ser puntos clave de fósiles en todo el mundo. Las condiciones tóxicas hacen que los animales que mueren en estas aguas no sean devorados por carnívoros y por lo general terminan fosilizándose, a menudo con resultados impecables. No hay una decisión fija entre los científicos sobre cómo ocurrió un cambio tan dramático en la temperatura global y las precipitaciones, pero se han propuesto varias teorías al respecto. Una de las teorías principales es que enormes cantidades de dióxido de carbono fueron liberadas a la atmósfera tras una disminución en la abundancia de ciertas plantas justo antes de que ocurriera el evento pluvial. Esto, combinado con el vulcanismo mencionado anteriormente que ocurría en todo el mundo, habría provocado efectos de calentamiento global intenso de manera bastante rápida. Si todo esto sucedió de manera lo suficientemente rápida e intensa, el agua de mar podría haberse vuelto mucho más ácida, lo que en última instancia puede influir en el inicio de tormentas y la humedad global. Si esto estaba ocurriendo a una escala realmente grande, un fenómeno del tamaño del evento pluvial carniense no está fuera de cuestión. Algunas teorías sugieren que el evento pluvial carniense fue causado por el levantamiento de los cimarianos, una nueva cadena montañosa en Europa del Este y Asia Occidental. La teoría afirma que a medida que estas enormes montañas surgieron de la Tierra, se habría creado un fuerte gradiente de presión entre el continente y los océanos adyacentes, lo que a su vez generaría condiciones similares a los monzones. Se habría incentivado más lluvia a medida que el aire fluía sobre las montañas cimerianas, lo que podría haber hecho que el mundo fuera mucho más húmedo. Hasta ahora, no hay una sola razón que explique por qué estas intensas tormentas de lluvia azotaron el planeta durante millones de años. Sin embargo, lo que sí sabemos es que estas condiciones tuvieron un efecto muy interesante en los animales de la etapa carniana. Con las condiciones globales cambiando de manera tan drástica y tan rápida, muchas líneas de animales prehistóricos experimentaron beneficios, cambios y dificultades durante el evento pluvial carniano. Esto es particularmente evidente en los fósiles de invertebrados marinos, donde un gran número de especies y géneros parecieron desaparecer de la faz de la Tierra una vez que el evento pluvial tomó fuerza. Los amonoides, los famosos y extendidos cefalópodos que alguna vez fueron comunes en el Mesozoico, parecen haber recibido un golpe duro cuando llegaron las lluvias, al igual que los extraños conodontos sin mandíbula y los crinoideos parecidos a plantas. También parece haber habido una extinción masiva de varios organismos planctónicos durante el evento pluvial, incluyendo los briozoos, formas de vida simples y casi alienígenas que viven en colonias. Otros animales marinos parecen haber experimentado cambios positivos cuando comenzó el evento pluvial. Algunas formas de organismos planctónicos, como los extraños radiolarios unicelulares, parecen haber explotado en nuevas formas a medida que las aguas se calentaban. Los ostrácodos, un grupo muy extendido de pequeños crustáceos, también se beneficiaron de las lluvias y pudieron expandirse a nuevos ambientes marinos. El evento pluvial del Carniense puede ser responsable de haber fomentado la diversificación de los propios dinosaurios también. Hace 231 millones de años, los fósiles de dinosaurios parecieron aparecer en masa en formaciones fósiles de todo el mundo. Y en ningún lugar es esto más evidente que en la formación Ischigualasto de lo que hoy es Argentina. Aquí, los dinosaurios comenzaban a diversificarse a partir de una serie de pequeños y veloces arcosaurios, convirtiéndose en depredadores medianos a grandes como Herrerosaurio.
Sauropodomorfos basales como Eoraptor y Pamphakia también vivían aquí, parientes lejanos de los gigantes posteriores como Brachiosaurio y Diplodocus. Estas especies evolucionaron justo después o quizás incluso durante el evento pluvial carniense, cuando el mundo se volvió más húmedo y se abrieron más hábitats para los grandes reptiles. Sin embargo, la teoría de que el evento pluvial carniense fue directamente responsable del auge de los dinosaurios ha sido refutada con la idea de que los dinosaurios se diversificaron aún más rápido en las etapas ladiniense y noriense posteriores del Triásico. ¿Fue el evento pluvial el catalizador que puso todo esto en marcha o solo fue un simple impulsor hacia un proceso que ya estaba destinado a desarrollarse? Otros animales vertebrados no parecieron hacerlo muy bien durante el evento pluvial carniense. Los rincosaurios, un grupo de extraños reptiles parecidos a roedores con dientes fuertes adecuados para cortar materia vegetal, experimentaron enormes disminuciones en su número durante este tiempo. Todos, excepto la subfamilia Hyperodapidontinae, se extinguieron. Este grupo de rincosaurios logró expandirse y diversificarse en el Carniense, pero sus parientes tuvieron dificultades para adaptarse a los cambios climáticos y de la vegetación. Esto tuvo el efecto opuesto en los aedosaurios, grandes reptiles herbívoros acorazados relacionados lejanamente con los cocodrilos modernos. El nuevo mundo húmedo les abrió una serie de oportunidades ecológicas para escarbar en la tierra en busca de plantas subterráneas y tubérculos. Nuestros ancestros lejanos, los sinápsidos, también lograron expandirse y adaptarse a este nuevo mundo, dando lugar eventualmente a los verdaderos mamíferos durante las etapas posteriores del Triásico. Aunque todavía eran criaturas pequeñas, excavadoras y trepadoras que se parecían a comadrejas y ratas, su momento eventualmente llegaría. En cuanto a la vida vegetal presente durante el evento pluvial carniano, las lluvias parecen haber favorecido el crecimiento de coníferas y helechos, ambos capaces de colonizar enormes extensiones de tierra, formando bosques como nunca antes se habían visto en el Triásico. Estas plantas lograrían establecerse firmemente en todo el mundo durante todo el Mesozoico y aún sobreviven hasta la actualidad. Las lluvias también permitieron que muchas plantas acuáticas prosperaran en los nuevos lagos interiores y humedales que se formaron. Muchos de estos humedales dieron paso a pantanos de turba, donde el suelo saturado de agua impide que las hojas caídas y las plantas muertas se descompongan. Esto a su vez crea una gran capa de turba en el fondo del pantano, que puede ser altamente ácida. Esta diversificación de la vida vegetal probablemente ayudó a reducir los altos niveles de dióxido de carbono en la atmósfera desde el inicio del evento pluvial carniano. Así que ese fue un resumen del evento pluvial carniano y los cambios dramáticos en el mundo del Triásico tardío que vinieron con él. Incluso si el evento no tuvo un efecto profundo en la vida de los primeros dinosaurios, aún así ayudó a crear el mundo que hoy asociamos con el Mesozoico, una tierra de bosques húmedos, vastas llanuras de inundación y extraños vertebrados. A medida que pase el tiempo, con suerte los científicos podrán aprender más sobre cómo progresó el evento pluvial carniano y cómo alteró el mundo, y nuevas revelaciones nos darán una visión de estas ventanas del pasado cubiertas de lluvia.